Boni oro rang shortage, rang shortage wngwi thangkha. Hinkhe khwnani se hinkhe no bo phataro se thusnai bo. Do tete nwng mungsa swk chini Tiprasa rokno mungsa swk nwng sa di musuk, hinkhe ba mungsa swk nwng message rok rw musuk, nwng sa khna gadi. Chini Tiprasa rokno ang jotono sama musugo, chwngno kisa help khainani bagwi jotono no. Tei dada song bo chwngno kwbangma chuba phailai chini Tiprasa ni borok oro Bengaluru ni borok youth Bengaluru Tiprasa. Bengaluru Tiprasa khaimani borok. Khe chwngno chwng omo chini rang aswk kwrwi rok pha wng painai chwngno kisa chuba laigra di aswk. Jotono. Tabok issue hwnkhe no boni oro rang to jotoni problem no. Hwnkhe aphano hotel tongmani. Tabok borok sabrwng daily ni hotel o, 3000 dino 1000, 1000 khe se boni bwswk days wng tong, 5 days wng tong na, hwnkhe 5 days wng tong ha. Hwnkhe 5 days wngkhe 5000 khe chamani nungmani bo. Hwnkhe bo hai khe no borok ni rang kaya wng tongo, belai, belai dukho no, dukho no hinwi hwnwi pasa hwnliya. Joto sio no. Operation buphuru wngnai.